Heyrðu stelpur, velkomnar. Takk fyrir. Það eiginlega óvægt að segja að það sé dálítið mikið búið að ganga á hjá ykkur. Já. Síðustu dagana. Freka mikið. Hvað ef við byrjum bara á byrjuninni, þetta er bara búið að vera út allt síðustu daga. Okay. Hvað gerðist? Heyrðu, sem sagt, ég inn á svona dating appi sem fyrir frægt fólk og einhvern veginn komst ég í gegnum prósessið að komast inn á þetta app sem ég hef aldrei haldið, þú veist, ég bara prófaði að sækja og eitthvað og matcha þar Mason Greenwood og þú veist, ég var alveg búin að matcha nokkra og ég var ekkert að pæli hvernig ég var að matcha og ég þetta þá svipað eins og bara Tinder eða? Já, þetta mjög líkt Tinder en þú veist, Instagram mitt linkað við accountið í þessu þannig að ég var eitthvað svona bara búin að kíkja á Instagram með hans og ekkert meira en það og síðan sendir hann mér og sendir mér, þú veist, bara hvort það sé allt í góðu og eitthvað svo leis bara svona eins og Bretar gera og við byrjum eitthvað að spjalla eins og Bretar gera? Já, þú veist þeir sendir alltaf svona UK þannig svona svo leis en og hann segir mér að hann sé á Íslandi og ég eitthvað, what? Ok og þá fer ég inn á Instagram með hans og sé að hann var að keppa móti Íslandi þá segi ég við hann, þú veist, já, ok, varst að keppa móti Íslandi og hann eitthvað, já, eitthvað ég fer á morgun og við ákveðum síðan að hittast en þú veist, það tók mig alveg langan tíma að actually segja já og góða 40 mínútur ákveð hvort þú ætlaðir að fá já, og fyrir það þá var ég búin að tala við hann alveg heil lengi já og þú veist, þegar ég var með henni í 40 mínútur þá var allir bara, jú, farðu og ég eitthvað, nei og þú veist, og þá þú veist, sögðu allir bara, þú veist, þetta once in a lifetime opportunity og ég bara, já, ok, þú veist, ég ung, af hverju ekki og hann segir sérst við mig að security er strangt á hótelinu og þeir með ekki frá út úr í en það sem ég get gert að panta mér herbyggi og hann myndi bara koma og myndi bara chilla og ég eitthvað, ok, panta herbyggi borga fyrir það sjálf og hún skuttla mér og ég fer upp á herbyggi Er þetta ekki rándýr herbyggi? Þetta 10 skall nóttin okay. Ekkert eitthvað það rosa dýrt Og eru þið á hæðinni fyrir neðan? Nei, við erum på 7. hæð og þeir voru með 3. hæðina Ok Já, og síðan kemur Mason og þá allir film með honum Þú skuttlaðir henni á staðinn? Já, og ég, eins og ég segi, þú veist, ég átti aldrei að fara með, skilur, ég var bara skuttlinu og ætlaði að bíða þangað að hún og Mason væri búin að chilla saman, skilur, og ég var bara í hagkaup þegar hún ringir, sko. Já, og þá kemur Phil þarna og þeir spyrir mig hvort ég í vinkonu og ég eitthvað, já, og þá eitthvað, já, actually, svo sem að skuttlaði mér og þeir eitthvað, ok, hringdi hana, segði hann að koma, hringdi hann á FaceTime og ég alveg, já, ok, hringi hann á FaceTime og þá Lára náttúrulega að spyrja hvað hinn strákur þetta og ég hafði ekki hugmynd hver þetta væri og ég horfa á hann og spyrja hvað hann heitir þá horfur hann á mig sem bara veit hann ekki hver ég og svar ekki einu sinni hvað hann heitir og síðan Lára bara eitthvað, jú, þú veist, ég get alveg kíkt bara ekkert mál, þú veist, bara chilla allt saman, þú veist, greinilega einhver annar fótboltagaur og hann fer þá og þá mjög Mason eftir bara að chilla og þá spyr ég náttúrulega Mason því að Lára bara, hver er þetta? Og þá segi ég við Mason, þú veist, bara, hvað heitir þessi strákur? Bara, sorry ef ég dónaleg að spyrja, en ég hef bara ekki hugmynd hver þetta er. Hann eitthvað, hann heitir Phil og ég eitthvað, Phil hvað? Hann eitthvað, Phil Foden og ég eitthvað, já, ok, segi það var Lára, Phil Foden og tjekka þá á Instagramin hans og ég eitthvað, ok, þetta er greinlega eitthvað strákur sem spila með City og síðan kemur Lára og þá er Phil komin aftur til okkar en samt náttúrulega ég kom til þín þú veist, ef ég núna er svona aðeins komin inn í söguna ég tjekka mig inn á annað hótelherbyggi sem Phil byggðist til að borga en enda með samt aldrei að borga en annað mál og ég fer og set dótið mitt inn í herbyggi mitt fer svo yfir til Nati og þá eru þeir ekki manstu þeir eru ekki þegar ég kem en svo náttúrulega koma þeir en ég vil líka, veist, eins og það
ég hafði ekki hugmynd eins og þú veist, hún þurfti að útskýra fyrir mér að það væri Manchester City og Manchester United sko. Ég skilji, þú veist ekki fótbolta. Nei, veist, ég hafði aldrei séð hann gaura þar, ég hugsaði, bara sætistrákur skilur, þú veist, það er svona eina sem fór en þú væntanlega kíkir á þegar hún segir nafn og kíkir á Instagram eða eitthvað og þú sér það að þetta er einhver spaði. Ég kíkja fyrstu myndina skilur og er bara sætið skilur og ég kíkja skilur en ég samt kunni aldrei að segja nafnið hans og myndi aldrei nafnið hans og eins og sást í præðstórinu mínu að ég þurfti að fara á Instagram til að tjekka hvað hann heitir ég var búin að gleyma full En akkur akkur ef þið bókið hótelherbyggi þá samt náttúrulega þú veist það er einhver svona þá er þetta eitthvað svona aðeins meira en bara eitthvað venjulegt date eða þannig skilur því að vel vita að þið væru þetta er einhverjir þekkti menn, skiljið. Jú, þú veist, ég náttúrulega sé hvað Mason er með marga fylgjendur á Instagram, en þú veist, ég hugsaði þetta frægur fótboltastrákur, en guð minn, almáttugur, ekki svona frægur. Nei. Því að maður hefur alveg séð fótboltastrákur með fleiri fylgjendur en 2 milljónir. Það er eitt sem að sko, mér finnst kannski bara Íslendingar við, það er svona einhvern veginn eins og að sé eitthvað rosalega slæmt að vera með eitthvað svona, að vera eitthvað að snobba fyrir frægu fólki. Já. En ég meina við erum öll bara mannleg og það er eins og þið segið, það er kannski alveg svona smá tækifæður og smá gaman að fá að hitta einhvern sem er bara mjög þekktur og það er ekkert að því, en mér er svolítið eins og það sé kannski svolítið svona búið að vera að reyna að gera lítið úr ykkur fyrir það. Já, þú veist það er náttúrulega bara mest út af COVID-inu, fólk geta hefði ekkert sprungið svona ríkalega ef að COVID væri ekki, en máli er eina sem að Mason segir við mig er security eða strangt mig mikið frá út. Hann nefnir aldrei COVID. Við horfum ekki á leikinn, horfum ekki á fótboltafréttir og svo frétti ég það eftir þetta allt að lið og undan þurfti ekki að fara í sóttkví. Já, sem sagt, þetta var fyrsta landslið sem kemur en það var félagslið, erlend félagslið sem voru búin að koma og spila við KR og Breiðablik sem einmitt hefði ekki og það er aftur, ég meina það er ekkert að gefa sér að þið viti það, en sögðu þeir það aldrei við ykkur, að þeir væri í sóttkví ekki einu sinni, og það er það sem ég kannski vil stinga inn í hér að þú veist að tala að við bókuðum 2 herbergi, þetta væri ekki venjulegt þú veist, það þurftu við samt að gera margir sem halda að þeir hafa eitthvað verið að sníka okkur inn eins og stelpunar á undan hefði greinilega þurft að lenda í eitthvað svona en við hefðum ekki komist inn á hóteli nema bóka herbergi, þannig það er ástæðan okkur að það voru 2 herbergi líka þannig við kæmumst báðar. Þá kemur ein spurning, eru þeir ekki einu svona búin að borga fyrir herbygginu eða? Nei. Og við ætlum ekki að senda þeim rukkum. Já, ég ætla ekki bara að borga þessi herbyggi. Nei, það var aldrei planað að mig sem myndi borga herbyggi mitt, en þú veist, náttúrulega Phil vildi bara að Lára myndi koma því að ég er náttúrulega sínu honum Instagram með hans og hann bara, ok, hún er sæt. Og segir það bara, ég skal borga herbyggið, bara, þú veist, alveg sama, bara hún verður að koma. Þannig að En það sem að það sem að kannski að því eftir að hafa verið innan svona atvinnu íþróttamenn og fótboltalið, þá veit ég hvers konar sko rammi er settur utan þá. Þannig að eitt er það sem að þið gerið, en annað er síðan kannski það sem þeir gera. Sem við vitum ekki. Nákvæmlega. En sögðu þeir eina sem þeir sögðu ykkur að það væri security. Og þeir mætti ekki fara út úr hótelinu. Já, því að ég var náttúrulega bara að tala um Mason í 2 daga og sem vitum við ekkert hver Phil er. Phil mætir bara alltaf með Mason og ég bara, hver ert þú? Ég skil. Það er alveg, þú veistir ekkert einu svona af því. Nei, hann lappar bara sæl. Þetta kom ekki eins og í umræðina þegar við vorum öll saman. Eitthvað, heyrðu, við megum ekki vera að hitta neitt, ekki taka myndir, ekki gera neitt, þú veist, það var ekki nefnt einu sinni við okkur neina reglur sem þeir höfðu verið settar fyrir. Og þeir segja bara við ykkur að það sé, þeir með ekki fara út af hótelinu. Já, það er bara eini skilurinn sem þeir sögðu að þeir hefðu skilurinn. Þannig að þið heldu að þeir væri ekki að gera neitt rangt. Nei. Ok. Já, við heldum að þeir væri að gera akkurat það sem þeir mættu út af því að þú veist, þeir náttúrulega segðu þeir mætti ekki fara út á hótelinu en þeir mættu hitta einhvern á hótelinu, þú veist. Já, þetta var kannski er þetta að segja ljóskur en þú veist. Já, maður hugsaði ekki alveg út fyrir ramman því miður. Maður horfði tilbaka og maður átti sig alveg á hlutunum. Og svo líka fólk, þú veist, það er svo mikið af fólki sem var bara, þú veist, þær postis á private story og okkur sluðis bara allt fyrir athygli og bla bla bla. Málið er, þeir voru takandi myndir og myndbönd af okkur allt kvöldið. Endalaust. Þannig að við héldum náttúrulega, þú veist, ok, það er náttúrulega kannski allt í góðu að myndir og myndbönd þá bara eitthvað sem þeir eru að setja á Snapchat eða við vitum það ekki hugmynd. Ég sá eitt vídeo sem Mason tók af mér og Phil en ég veit ekki og þetta er ekki kynferðisleg vídeo eða eitthvað svolítið, þetta er bara venjulegt. Nei, bara svo það sé, svo fólk sé ekki að miskilja. Það var ekki þannig sko, bara eitthvað svona, þú veist, Phil að knúsa mig og kissa mig og eitthvað svona, en ekki neitt kissa á kinnuna. Já, þetta er ekki eitthvað svona. Þannig að samhengi, bara svo fólk hafi samhengi, þá er þetta basically bara ungi krakkar með myndavélar á lofti. Sem er náttúrulega bara
ekki óalgengt í dag, en eins og alls ekki eins og ég sagði í stórinu minni, þá kannski ekki allt heim á netinu en eins og það, þetta voru bara mínir nánustu vinir að inn á og við vorum bara, eins og ég segi, greinilega í einhverjum galsa og fannst þetta eitthvað fyndið og spennandi og við vissum ekkert nákvæmlega hversu frægir þeir væru en við vissum alltaf að þeir væru eitthvað þekktir og við vissum að vinir okkar vissu hver þeir væru og svona því að vinir okkar voru að fríka út já, bara og við bara, þetta eru bara tveir venjulegi strákar bara einhverju fótboltastrákar það vildi náttúrulega allir fá snapp af þeim og við bara, ég hendist það bara í stóri við allir vilja sjá þá bara einhverju vinir ykkar, einhverju strákar sem eru fótbolta já, þeir bara annars muni að enginn trúi þessu af hverju þetta ekki að trúi þessu, þetta eru bara fótboltastrákar skilur bara, hvað meinar, þeir eru bara í Íslandi og vildi hitta okkur, skilur, eitthvað óæðilegt í það en greinilega var það en aftur það er ekki, að því mér sko frá þeirra sjónarhóli þá finnst mér þetta svo sérstakt þeir segja aldrei við ykkur, heyrðu, nú er allir símar bara settir þetta til hliðar nei, nefnilega, það er það sem að mér finnst svo steikt, þú veist, akkur voru þeir ekki bara, ekki taka hérna myndir, þú veist, eigum eiginlega ekki verið að gera þetta þannig að ef ekki bara allir henda símanum okkur á borðið þarna. Það var gaman í kvöld, skilja. Já, þá hefur við verið bara, allt er góð en akkur eigi ekki verið að gera þetta. Einmitt. Eða hendi þegar ég var að tala um Mason, Nadia, ég samt, þú veist, í sóttkví, þá hefði ég aldrei mætt, þá hefði ég verið bara, nei, ég er ekki að koma. Já, og líka það að þegar ég fór með Phil, þá sagði Phil mér að ná í síma minn. Þú veist, ég kom yfir til ykkar aftur því ég held ég hafi glemt símanum mínum og Phil var bara, ég ætla bara að setja sjónvarpið í gang, skilur, farð þú bara að ná í símaðin þú veist, það var ekkert eitthvað svona nei, síminn má ekki vera í kringum mig, skilur en nú maður alltaf pæli ég mitt hvað er mikið undir hjá þeim og þú til dæmis vissir ekki að hann væri í sambandi ekki grænan og hann nefndi ekki einu sinni að hann ætti barn eða neitt kærusti eða eittni neitt bara mjög lítið hans persónulega líf, ekki við Nadiu, ekki við mig og líka það er ekki ein mynd á Instagraminu hans af honum og kærustunni sinni og svo þú skrólar eitthvað lengst niður þá er eitthvað mynd af honum og barninu hans þannig að það hefði þurft að googla mannin til þess að komast að því já. Og við gerum það ekki og við checkum bara Instagraminu Mason nefnir það ekki heldur og tekur hann vídeo af Phil kissa mig á kinnina og knúsa mér, skilur, ég hefði kannski ætlast til að þú veist, ef það hefði verið kærastæðin í myndinni að Mason hefði ekki tekið undir það að hann væri eitthvað fíblast með græðri stelpu, skilur Svo líka eitt ógeðslega fyndið þegar við erum öll 4 saman í herbyggi ég endilega hafði ekki hugmynd hvað Phil væri gamall en inn á þessu appi þá stendur hvað þú ert gamall og ég horfa á ég eitthvað, eru þið báðir gamlir? Þá kemur Phil eitthvað, já, ég er tvítur og svo horf ég Mason, já, þú veist, býta, ert þú líka tvítur? Þá kemur Mason, já, ég er tvítur, sko og ég það? Ertu tvítur? Hann eitthvað, já síðan þegar þau eru farin, þá spyr ég Mason að þessu ég eitthvað fyndið, það stendur 18 eða 19 á þessu appi, hann já, ég veit ekki hvað stendur sko, ég er tvítur og þá segir Phil já, fæddur 2000 já, ég er fæddur 2000 sko hann er fæddur 2001 Nei, já, en hann 2001, en hann segir mig eitthvað, já, ég fæddur 2000 sko já, þú veist, það er alveg nóg að googla mannin og aldurinn kemur upp og þá segir Phil akkurat við mig þegar þau eru að tala um þetta og þá er Phil örugglega sama tíma að segja við mig bara eitthvað I got my bro back, eitthvað he's not 20, eitthvað gef mig ekki að hlæja þessu, bara eitthvað en það hljómar eins og þeir eru þess að lýsa núna það hljómar eins og sko hegðunin þeirra er ekki á neitt hátt eins og þeir sé eitthvað svona varir sig eða ég held það var bara gauragangur já, ég held líka, þú veist, þeir eru náttúrulega að díla við ógeðslega mikla frægð allt í einu jú. Og það eru svo ógeðslega margir sem að, þú veist, krambula undan pressunni, skilur mig jú. Og ég held að þeir bara kunna ekki að en upplýðið ekki á neinum tímapunkti allan tíman sem við erum með þeim að þeir hafa eitthvað verið svona þurfum að fara að koma okkur aftur í herbyggju okkar bara Mason var hann þreyttur já, og sko sérstaklega ekki Phil Phil var mjög æstur allt kvöldið og fannst þetta bara rosalega gaman og vildi helst bara aldrei hætta já, hann var hlaupað upp alla veggi sko já, bara sá drengur ofvirkur þannig að þú veist, ég datt ekki einu sinni í hug að hann vildi fara eða væri með eitthvað annað á huganum heldur það að hafa sætt stelpa að sæta stelpur að hitta þá, skiljir ég en hvað er það sem gerir síðan sko, að því á hvaða punkti að því á einhverjum punkti verða þeir náttúrulega að vera á réttum stað þegar að liðið vakna morgunin eftir eitthvað, á hvaða punkti yfirgefa þeir herbygginu ykkur? 4 cirka 4 nóttina? Þeir voru cirka 4 klukktíma hjá okkur og þá, hvað, færðu þið bara að sofa eða eitthvað?
Já, við náum ekki, þetta var náttúrulega ókvistlega steikt allt saman, þannig að við erum bara eitthvað, við gistum síðan saman í herbyggi. Þegar við viljum ekki fara svo í sikkur herbygginu. Við gistum bara saman. Og vorum náttúrulega eitthvað að hlæja yfir þessu og þú veist, ég að segja eitthvað Mason sagði við mig og hún að segja eitthvað Phil sagði við hana og eitthvað. Og Phil að snappa mig og eitthvað svona. Já, Phil að snappa Láru. En og við förum ekki að sofa fyrir en 5:30 því að við vorum náttúrulega bara í galsa eftir þú veist, bara skemmtilegt og allir, síðan förum við náttúrulega í síman okkar og þá eru allir bara að fríka út. Oh my god, og við bara svona, hvað samt stóra máli í þessu? Þetta eru bara venjulegi strákar. Já, en svo alltaf þegar við lögðumst að kottan og allir með bara að sofa, þá svona, já, þetta var alltaf svona náttúrulega að sofa því að ég glemt að segja þetta og hitt, skilur ég. En hvað og síðan eitthvað sem gerist þannig í framhaldinu, þú veist, ég meina morgunin þegar þeir vakna eða eitthvað. Já, við erum sem sagt vaktar klukkan 6 morgunin að það barið á hurðina og við bara, hvað í gangi? Ekki eitthvað laust, sko, bara ég hef aldrei heyrt játt ógeðslega fast, sko. Það enginn banka játt hátt á hurðina mín áður og við rjúkum bara upp bara, hvað í gangi? Heldum þetta að væri kannski þeir bara, megum kúra hjá okkur eða eitthvað, þú veist, bara, ég veit það ekki. Okkur datt ekki í hug það sem vorum líka svo nývaknar og vorum svo ringlar. Hvað þetta strákarnir? Já, og við opnum hurðina, þá þetta Southgate. Landsliðsþjálfari Englands. Þannig ég hafði sem ekki hugmynd hver Southgate var fyrir ég googlaði hann, en þú veist, maður leit út eins og þjálfari. Já, líka það. Þú veist, ég man það alveg í dag að þjálfarinn heitir Southgate. Það ekki þetta, fara útlitið bara mjög, þú sér það alveg. Já, þú sér það alveg ef maður er þjálfari. Þú veist, þeir voru líka í æfingabúningunum, einhverju svona bláum búningum. Og hann stendur með krosslara hendur. Síðan einhver annar eldri kall og kona sem vinnur hjá Securitas. Og þau rjúka inn og spyrja okkur hvar eru strákanir. Og við eitthvað, og bara hvar eru strákanir? Kveikja ljósin, fara að leita í öllu herbygginu og ég horfi á hana því þú veist, þeir náttúrulega spyrja okkur á ensku og ég horfi á hana og ég bara, hvað í gangi, hvað það að gera? Það er náttúrulega ykkar herbyggi. Já, við borguðum fyrir þessi herbyggi, við erum bara hótelgestir alveg eins og strákanir, skilur. Og það var ekkert beðið leifa að fá að koma inn í herbygginu? Nei, það var bara rokið inn leið og Nadia basically bara fór svona hinga því að það var bara 3 manneskir inn strax. En okkur voru þeir þá að leita þeim? Voru þeir ekki konur upp í herbyggin sínu? Jú, nefnilega. Það það sem við vitum, Phil sendi mér sko Snapchat upp á herbyggi, bara eitthvað svona að spjalla við mig og svo segir hann bara góða nótt, skilurðu, og opnar ekkert eftir það. Þannig við vorum bara, hverjum eru þeir að leita? Eru þeir að leita Phil eða eru þeir að leita kannski einhverjum öðrum leikmönnum sem hafa farið? Já, fóru út úr hótelinu eða eitthvað. Ég ætla að spyrja, hvernig veit landsliðsþjálfarinn þarna að þetta er búið að gerast? Ekki hugmynd, sko. Já, líka máli það er Securitas manneskja á hæðinni þeirra. Og ef hún tekur eftir í að strákarnir hverfa í klukkutíma, því að þeir fóru síðan aftur upp í herbyggi og fara síðan aftur í 3 tíma, af hverju segir hún ekki neitt ef þeir voru að gera eitthvað rangt? Skilurðu mig? Þannig að hefur hún látið þjálfarinn vita eftir að þeir komið tilbaka, þú veist, maður svona veit ekki alveg hvað þarna á milli hefur gerst, skilur. En þannig er þetta ennþá bara innan hús málinu á hótelinu. Já. Á hvaða punkti springur þetta síðan út og fer í fjölmiðla? Við hringt í mig klukkan 8-9 morgunin. 9 morgunin cirka, þannig að við fengum 2 tíma svefn, sko. Og þá er það DFF. Veistu, og hvernig komist þeir í þetta? Er það út af þessari mynd sem að fer í Snapchat-grúpuna? Nei, hvernig? Hún var sem sagt screen-recorduð og... Hvernig gerist það? Bara ég seti þetta á, einhver tekur sem sagt bara vídeo af vídeónu mínu, skilurðu. Já. Þú setur þetta hvert? Í svona private Snapchat story. Bara lokaða Snapchat-grúpu sem að bara vinrann eins og það, þú veist, ef þú myndir ímyndaði Snapchat er bara miðl sem þú sendir vinum snöpp, skilurðu. Og ég var búin að gera grúpu af öllu fólkinu sem ég sendi bara yfirleitt snöpp ef ég er að gera eitthvað eða eitthvað, þú veist, bara snöppin sem ég tek er yfirleitt að sömu mannskinar. Þarna var ég bara búin að búa til grúpu með öllum sem ég sendi snöpp á. Og það verður screen-recorda storyið mitt. Þannig, og ég veit ekkert hver fór með þetta í DFF, þú veist, og... Hvað voru þetta margir sem voru í þessari grúpu cirka? Það er alveg nokkru manns, það voru svona 20-30 manns búin að sjá þetta þegar ég sérst eyði. Já, þú eittir þessu? Já. Og eittir þessu af því þú varst smeykum þetta myndi fara eitthvað lengra? Þá var DFF búin að hringja okkur, bara leiðu við vöknum, þá eyðu við bara báðar úr þar sem við settum.
Og hugsuðu þið ekkert þegar, settir þú eitthvað inn líka það? Ég setti á private story á Instagram og það voru bara einhverjir 8 manns búnir að sjá það en ég bjó náttúrulega út í Bretlandi og ég á vini í Bretlandi og svo mynd byrja að dreifast í Bretlandi þannig að einhver breskur vinu minni eða vinkuna sem að tekur Hugsuðu þið ekkert á þessum tímapunkti að það væri eitthvað sem að myndi taka þetta og gera eitthvað úr þessu? Ekki fara með þetta í miðla. Eins og ég segi, við vissum alveg að þetta væri einhverjir vinsælir fótboltastrákar en við vissum ekki basically að þeir væru heimsfrægir og ef við værum með þeim að þá yrði við basically heimsfrægir fyrir að vera með þeim eins og það pínu skiluru. Ég hafði aldrei bara í miljón ár dottið það í hug. Alls ekki. Síðan kemur Devaf og hvað þeir eru fyrsti með þessa frétti eða hvað? Já, og við ringjum í Devaf ángríns örgulega svona 20 sinnum. Ég var farin að segja við Nadíu bara þeir nennur ekki að svara okkur lengur. Og ég bara, ok, ringdu þá á þínum síma. þeir eru hættir að svara mér, ringdu á þínum síma, þeir þekki ekki þitt númer. Var það að þið voru búin að birta eitthvað eða þið voru búin að hafa samband? Þeir voru búin að hafa samband og við vorum bara að grátbiðja þá, bara ekki publisa neinu, bara please ekki. Og það enda á því að fréttamaðurinn segir við mig þú mátt tala eða það fer mynda þér sem blöruð fyrir andlitið en þú veist það sést auðvitað að sé ég og þú veist það mér þess að byrja strax fólk að senda mér bara haha þetta þú fólk sem þekkir hann ekki já, fólk sem þekkir mig einu sinni og hann segir bara þú mátt tala í þessu mynd fyrir þér og ég segi þá nei veistu hvað, settu bara þessu mynd ég ætla ekki að tala því að þetta var bara við grát báðum þá að please ekki posta neinu bara upp á þá þú veist, við vorum ekki svona að hugsa okkur þarna við vorum að hugsa þá þú veist, hann sagði okkur hvað afleiðingarnar fyrir þá yrðu og við vorum bara, það getur ekki gerst bara nefnilega ég kem alltaf aftur á þeim punkti að jafnvel þó að það sé flott hjá ykkur að hugsa þá og þá eru þið samt ekkert skuldbundnar til að hugsa þá þeir verða að gjöra svo vel að taka ábyrgð á sínum eigin gjörðum sko. Það er rétt sko. og mér er svona einhvern veginn þegar að vera að setja þetta mál upp að þá sko, þeir hafa öll að tapa og þeir vita hvað þeir eru að gera þannig en mér langar aðeins mitt aftur að fara í þessu atburðarás að það kemur fréttin á Devaf og springur þá bara allt í loftu og líka eitt með þegar Devaf maður ringir hann segir, þú veist, við segjum þú veist, hvað ert að fá út af þessar frétt þá segir hann, já þeir eiga náttúrulega verið sótkví þeir eru að brjóta sóttvarnarlög þeir verða reknir að liðinu og þá eru við bara þú ert að segja okkur fréttir já þið vissu þetta ekki á þeim punkti maður með Devaf lét okkur vita að þeir hefði verið í sótkví sem einmitt fyrir erlendu miðlan og annað stóra fréttin í þessu og þá svona Devaf, fréttamanni Devaf til varnar að þá það náttúrulega klárlega fréttnæmt sko. Já. Og hann getur svona þetta bakka það upp hvað við vorum hissa við vorum bara, hvað meinaru og spurðum hann, eru við þá komnar í sótkví já, við vorum að spyrja hann sko já, við vorum bara, hvað gerst með okkur já, ég meina það er ágætt að hafa það því ef hann getur verið að fæja það samtala þá náttúrulega staðfesti það að þið hafið ekki vitað þetta já. Við fórum ekkert heim strax því að við bara fengum engin svör strax hvort við værum í sótkví eða ekki og við hringdum í enda, sko, ég veit að enska landsliðið var í sótkví út af því að ég hlusta á doktorfútból og það er ekki hægt að gefa sér að fólk viti það Nei. Við erum líka bara úlingstelpur sérstaklega ekki að fólk ekki að fylgjast með fótbolta og ekki fréttum heldur en ok, hvað gerir síðan eftir að Devaf fréttin frút? Þá er þetta bara smátt og smátt fyrir þetta í alla miðla ekki smátt og smátt, bara basically bara eitt skellu bara hérna á springur Instagrami springur basically við löpum nýr lobby og það var einhverju myndatökum en að býja eftir okkur hana securitaskur kemur og við hlaupum út á bakvið og þá er einmitt maðurinn sem var með Southgate við mætum honum og við bara ég var bara hérna bara sorry já ok, ykkur hefur liðið illa gagnvart þeim Guð, já, hann var ekki sáttur á svipinn sko. Nei, Guð, við vorum bara í kvíðakasti ég er eiginlega búin að vera það síðustu daga en fyrsta daginn, Guð minn almáttur við vorum bara með æluna í hálsunum við hættum ekki að titra og við vissum ekkert hvað áttum að gera það er mánudagurinn leiðu við keyrðum út á hótelinu bara þá bípaði okkur vinka okkur umferðinni og bara þetta stelpunar, þetta var bara svona bara strax farnar að þekkjast Hvernig þú veist, fyrir eitthvað sem ekki vanur í að vera kannski í sviðsljósinu, var þessi dagur hefur verið rosalega skrítin, mánudagurinn? Það var bara ógeðslega erfiður mjög erfiður, því að við fengum náttúrulega ekkert support á, ekki neitt þá var ekkert komið út frá okkur og basically bara við höfum verið að brjóta reglur eins og margir vildu meina, og að við værum einhverjar vændiskonur eða
eskort eða hvað sem fólk vil kalla og höfum gert þetta allt viljandi og leikið þessu í fjölmiðla fyrir pening og þeir höfðu borgað okkur til að hitta þá sem við hefum ekki fengið krónu fyrir. Nei, við borgum þetta allt sjálf. Þegar Lára var í Hagkaupi í Garðabæ þá voru þeir eitthvað, neina byrjum að kaupa nammi og ég eitthvað, já, legg hann á Láru fyrir nammi og í þið 3.000 króna, þú veist, kaupa nammi fyrir það fyrir 3.000 kall, ekki fikk það borga tilbaka. Þannig að staðan hjá ykkur peningalega gagnvart þessu máli að þið eru í mínus út á hótelherberginu nammi. Já, ég er 13 kall í þess að drengi maður. Og ég borga 10.000 kall í hóteli og bensín, við erum þar, skilurðu. Ok. En ég er ekki með 1 milljón á mánuði, Miljón, þeir eru með miklu meira en 1 milljón. Hvað sem þeir eru með, ég hef ekki hugmynd þess að ég horf ekki á fótbolta og hef ekki hugmynd hvað fótboltamenn fá. Síðan gerir þú skrifa status á mánudeginum, eða ekki? Þriðjudeginum. Á þriðjudeginum? Já. Var það því þá, sko, að því að þá að búið að tala dálítið gegn ykkur fjölmiðlum, var það aðalega í kommentakerfunum? Það var í kommentakerfum, endalaustur að senda okkur á Instagram, endalaustur að kommentunda myndirnir okkar, fréttamiðlar úti, stanslistar hringi okkur, ég hef aldrei lent í jafn miklu áreiti. Aldrei. Þú veist, ég hef alveg verið í, ekki í alveg svona skilur, en þú veist, ég hef alveg verið, ég var að keppa með Sjónus Æsland og fór í mörg viðtöl tengt því og hef farið í mörg viðtöl tengt alls konar hlutum. En guð minn almáttur, ég hef aldrei lent í öðru eins. Aldrei. Þú lendir í því að vera eitthvað sem bara brjálaður út í búð? Já, það bara var stoppað út í búð og sagt mér að eyða stóriðinu mínu og bara, ég veit ekki hvað skilur, bara beðið mynda með mér á Subway og... En eitthvað fólk sem með leiðindi það? Já, þú veist, eins og ég segi, ég var bara, við búum í litlu samfélagi og þú veist, við búum alltaf í Keflavík, þannig bara daginn eftir fer ég í Æsland og það er bara basically drullaðið mig bara út á götu, sko. Það sem er mikil umferð á kvöldin eins og... Fyrir hvað þá? Fyrir að posta storyinu mínu, þar sem ég viðurkenni að ég hef tekið myndirnar og sagt að ég hef ekki gert mig grein fyrir það fyrir þetta kærustu og bara það sem ég útskýri hans mína hlið. Hún bara sagði, veist, að ég hefði frekar átt að láta þetta deyja út, ég ætti ekki að tjá mig og ég ætti ekki að segja neitt og ég hefði basically verið að eyðileggja allt fyrir þeim og það væri bara eitt af ríkustu menn í Bretlandi eða eitthvað og ég ætti bara ekki að En myndin sem að þessi svona alræmda mynd, það sem að hann er eitthvað með nærbúksinnar hálfar og eitthvað. Já. Hún lítur svona út eins og hann sé tekin úr launsátrið eitthvað. Hún var gerð það, sko. Já. En hverju myndir þú svara því ef einhver myndi gaggrina það? Laumumyndin af því. Náttúrulega bara ekki rétt hjá mér, skilur. Þú veist, ég tek það á mig og bara alls ekki bara hugsunarleysi og gerði mér ekkert grein fyrir því, þú veist, það setti ég ekki í story en eitt svoleiðis, bara svo... Einmitt, það var náttúrulega eitthvað sem þú ætlaðist ekki til að myndi fara að birtast eitthvað þar. Nei, þú veist, það var bara eitthvað... En voru þeir að taka einhverja sambærilega myndir ykkur? Þeir tók alveg eitthvað, skiluru, af mér. Mason sem náttúrulega kemur inn í herbyggi, en ekkert eitthvað rassamyndir af mér, sko, en... Nei. En samt alveg, þú veist, eitthvað, þú veist, ég var á toppnum og eitthvað svona, en... Og þið vitið ekkert hvað þeir gerðu þessar myndir? Ekki hugmynd, þú veist, við veitum ekki hvort all þeirra landslið fekk þetta, ég bara veit það ekki, sko. Og ég hef ekki hugmynd hvort að Mason tók eitthvað laumyndir af mér eða hvað, skilur, ég var ekki að fylgjast með þeim. En þegar að þú skrifar hennan status, er það að því að, hvað er það sem að ykkur blöskrar? Fullorðið fólk, það var náttúrulega bara fullt af krökkum, allir Bretar, bara endurist að vera bara, ég með þess að fekk skilabóð og hún er örugglega líka að fá fullt af svona skilabóðum, bara ég vona fjölskyldaðin degi hægt úr krabbameini og bara endalaust að ykkur svona dæmi. Bara beislið drepið ykkur, skilja, bara þeir ekki skilja að lifa, þeir eru búin að eyðileggja feril hjá strákum og öllum samfélagsmiðlum, ekkert bara Instagram, þú veist, þetta kommenta undir TikTokin, kommenta undir myndina þínar, þú veist, bara, ég veit ekki hvað og hvað, skiljur, og það er bara áriði endalaust, símanúmerið bara, bara blows up, SMS, veist, ég bara get ekki hægt að tellja, sko. Og ég sést loka fyrir, þannig að það er ekki hægt að senda mér message á Instagram og það er ekki hægt að kommenta undir myndina mínar nema ég sé að followa með aðilann og síðan enda ég bara á því bara að loka fyrir Instagram mitt. Ég geti þetta ekki. Þannig að lítur út þess að ég hafi eitt Instagraminu mínu en ég gerði ekki, bara lokaði fyrir það í smá tíma þannig að það var ekki hægt að finna mig. Var það þá á þessum tíma þegar áriðið var sem mest? Já. Og ég
ferð þá, þú veist, ég hef alveg lært að ég ekki lesa kommentakerfi, en ég gera það alltaf þegar það þú veist, postað einhverju fréttum. Já, mannlegt. Já, maður þarf líka alveg, það ekkert búin að vera eitthvað það marga fréttir af mér að ég, þú veist, ekki búin að læra skilurðu. En ég fer eitthvað að lesa þetta og þá bara fullorðið fólk, foreldrar og ömmur og afar og bara fullorðið fólk að segja, bara kalla okkur vændiskonur og segja að við séum heimskar ljóskur og bara kalla okkur öllum illum nöfnum. Sem mjög áhugavert í ljósið þar sem þið eru búin að segja að þú veist að þið eruð í raun og veru ennþá í mínus peningalega og þið hafið aldrei gefið út og cheap hórir þá við borgum bara en þið hafið heldur aldrei gefið náttúrulega og þið fólk á enga heimting á því að þið hafið náttúrulega aldrei gefið út hvað gerðist þarna á millikar þannig að það er rosa hæpið að ætla að fara að kalla eitthvað vændiskonur. Já, nefnilega og já, þá posta ég þessum status og finn líka að þú veist, þetta fullarna fólk nafnið að kemur, sko. Þannig ég var bara, þetta er fólkið sem er duglegt á kommentakerfinu, ég ætla bara að setja nöfnin þeirra með. Þau eru að posta svo opinbera miðil, þau eru viðbjóðsleg. Ég var bara með blöskraði. Þú veist, ég hef aldrei séð svona viðbjóðslega hluti á kommentakerfi. Nei. Og líður ykkur eins og að í kjölfarið að því að þú tjáir þetta, þá byrjar svona að koma stuðningu til ykkar? Já, það byrjaði aðeins þá og svo postaði sérst mamma mín líka status bara löngum pistil á Facebook og þá byrjaði þetta virkilega að kikkin, bara allt þetta support og bara fólk að senda okkur fallega kveðjur, bara þið gerðu ekki drangt og mjög fleiri, þú veist, og Bubbi Mortens tweetaði, aðal kallinn, þá var ég starstruck, ég var meira starstruck að sjá Bubbi Mortens, heldur en þessa fótboltastráka. Já, ég var meira starstruck að sjá Bubbi tweetaði, heldur en að heittist að tónstráka, sko. Ég veist að lögin hans, ég horf ekki að leikina þeirra, sko. Annars Bubbi er einn af uppáhalds tónlistarmönnum mínum, þannig ég var bara, nei. Við elskum hann báða, sko. Já, geggjað. Þannig að Já, hann var ánægður með ykkur. Já, ég held að hann hafi bara pinnu skiluð okkur. Bara að lifa lífinu og... Já. En þú veist, eins og ég las ekki kommentakerfi, það var meira fólk sem var að senda mér, oh my god, hefur séð þetta, fólk sagði þetta. Ég nefndi ekki pælis, ég veit betur, þetta er ekkit endilega björtustu perurnar skilurðu, þannig að fyrir mér, þú veist, ég er búin að fá hellinga ást og taka það fyrir eitthvað einn heldur en alltaf þetta heit skilurðu, þannig að Þegar ég hitt ykkur í gær til að spjalla við ykkur þetta viðtal, þá sá ég hvað var að gerast í símanum ykkar. Og það er eitthvað sem fólk gerir sér ekki grein fyrir. Að bara á meðan að ég var að spjalla við ykkur einhvern klukkutíma, þá var hringt frá einhverjum 9 löndum. Já. Það sem ég held einmitt að einhver hafi fundið út númerinn á Láru og postaði eitthvað starf. Já, er þitt að hringja mun meira? Miklu meira. Þú veist, það er miklu meira bara svona frétta sér frá Bretland og Ísland að hringi meðan þú veist, fólk frá Írland, nei, Ísrael og eitthvað að ringi Lára. Það var hringt frá Íran í gær? Já, Íran. Og þú veist, Ítalíu, Spáni. Og hefur þú þá lent í því eins og það sé bara einhver almenningur sem er með númerið þitt? Bara eitthvað venjulegt fólk? Bara, þú veist, náttúrulega bæði að fullt af fréttamönnum búin að hringja, skilurðu. En líka fullt bara fólki sem bara ringir skellur á og fólk sem líka Íslendingar náttúrulega sem ringir og verður bara hvernig er að vera hötuð og hvernig er að vera svona og já, bara svona bara barnalegt dæmi skilur en ég náttúrulega að þegar síminn hættir ekki síminn bara laggar, þú veist hann er alltaf dauður núna þannig að þú veist þegar þú ert með svona mikið áreitt á símaninum þá er náttúrulega erfitt líka að fara að blokka hvert einasta númer sem ringir þig og hvert einasta SMS sem þú ferð og hvert einasta leiðilega komment og allt svona, það er mjög erfitt að láta hverfa sko. Er þetta ennþá svona, við erum að taka þetta viðtal á miðvikudagskvöldi það var hringt með endalist á hann, ég var að blokka bara 4 númer á hann eitthvað og SMS og alls konar Þið að því þetta viðtal mun birtast á sunnudegi eða mánuði eftir að þið eru búnar að fara í viðtöl við bresku pressuna var það stór ákvörðun hjá okkur að ákveða að fara í viðtal úti? Huge. Og það sem held ég að seldi mig pínu að tala við bresku pressuna er það að þú veist náttúrulega við höfum ekki tjáð okkur mikið þetta mál en að þetta er náttúrulega viðkvæmt mál að ef fólk ætlar að dæma það að þá getur það bara dæmt það frá sannleikanum skilurðu. Það sem er satt og það truflar mig ekki að fólk actually dæmir það sem er satt skilurðu og mína hlið á þessu að bara sannleikan, bara ekki mína hlið, bara okkar sannleika skilurðu. Þú veist, þessar
fréttasíður úti eru búin að rugla söguna svo ógeðslega mikið, segja að við séum manneskjur sem við erum ekki og svo var sagt að við vitum reyndar ekkert það hvort það var tippað eitthvað þjónustumann á hótelinu til að sníka okkur inn en sem að ég efast mjög mikið því að við vorum bara borgandi kunnar á hótelinu, skilurðu. Þannig að áhugavert þeim, svo ég fara hans aftur inn í það, var engin öryggis það var bara á hæðinni þeirra, sko. Bara á hæðinni þeirra. Sem að stóð þarna, því að náttúrulega hæðarnar eru þannig að þú ferð, þriðja hæðin þannig að þú ferð til hægri og það var bara svona gangur. Og hún stendur í miðjuna á ganginum. Okay. Og það var eina sem við sáum. Og það var sama kona á ruddstinn í herbergi okkar. Og það var ekkert eitthvað að trýta okkur með miklu respekt á þessu og við erum alveg haft mikið að gista á þessu hótel eins og þessi strákar, skilur, jú, við vitum alveg að núna að þeir séu frægir, skilur. Hvernig, eins og ég sagði á þann, að það er náttúrulega ekki í raun og veru ykkar verkahring að vera eitthvað að vorkenna þeim. Nei. Þeir bera ábyrgð á sér sjálfur, en hvernig líður ykkur gagnvart þeim? Það er náttúrulega ógeðslega leiðilegt, mjög leiðilegt, en við getum ekki verið að, okkur líður náttúrulega illa yfir því, þetta hefði basically ekki gerst ef við hefðum ekki farið að posta, skilurðu mig. Það samviskubitið, en á sama tíma þeir hefðu geta látið okkur vita. Og þeir gerðu það aldrei? Nei, þannig að eins og stótt að væri ekki eins og með það að taka myndir, en filmið mig að segja ekki að hann ætti kærustu eða batna eitt neitt, hann nefn ekki neitt. Er pínu svona, þeir eru búin að koma okkur í mjög erfiða stöður, skilur, hvernig getur við sanna það að þeir hafa ekki sagt neitt, skilur, nema bara... Hafið þið heyrt eitthvað frá þeim eftir þetta? Ég heyrði aðeins í fylg daginn eftir, en ekki mikið. Var það þá komið í fjölmiðla? Já. Og létum þið eitthvað vita að hann hefði ágjörað þessu eða eitthvað þannig það? Sko, við tölum náttúrulega kvöldið sem að við hittumst og þá var allt í góðu og ég sendi hann morgunin þegar þjálfarinn vekur okkur og security og það og ég sagði bara eitthvað, þjálfarinn kominga inn, eru þið miklu vandað, hvað er í gangi, skilur og hann opnar ekkert fyrir en að þetta komið í miðlana og þá spyr hann mig bara svona af hverju gerður þetta, af hverju tókstu vídeo og ég sagði bara sorry, skilur, ég bara gerði mér ekki grein fyrir því eins og ég sagði við ykkur í gær bara hversu þekktir þið væri og að þetta myndi einhvern tímann enda þarna, skilur og hann basically svona sendi mér eitthvað emojis og hann hafði bara basically ekki tími í þetta, hann bara hafði ekki orkuna í svona dæmi og ég held að þeir hafi pínu hort á okkur eins og þetta myndi ekki komast upp því að við erum bara eitthvað íslenska stelpur og þeir væri þarna í einhvern x tíma og myndi svo bara fara og ekkert myndi gerast því að en mér er stoltið mikið í hegðun þeirra einhvern veginn, það er allt sem bendir til þess að þetta hefði bara gerst fyrir það síðar, sko. Já, alveg óháð ykkur. 100%. Þetta hefði ekki gerst í Íslandi, það hefði gerst í Danmörku, skiljum. Þeir hljóma ekki eins og þeir hafa verið eitthvað mjög varir sig. Nei. Það er meira svo aðra stelpur í spilinu, skiljum, þannig að það hefði ekki verið við það þess vegna geta verið þær eða einhverja aðrar íslenska stelpur, skiljum. Hvað með þetta viðtölin sem að þið farið í Bretland, þeir eru búnir að fara í þau? Já. Hvernig voru þessi viðtöl? Bara sæmilega? Já. Að því breska pressan er þekkt fyrir að vera alltaf erfið? Já, nei, nefnilega. Hann var bara, máli það hefði maður samband við mig og sagði ef þú vilt eitthvað hjálp með eitthvað pressu, ef þú vilt koma þín á framfæri, hafðu samband við mig og ég skal hjálpa þér. Og ég, náttúrulega tók mér smá tíma í að hvort ég ætti að treysta þessum aðilega eða ekki. Og síðan fór ég bara á Google, gerði mína heimavinnu hennar mann og var bara eitthvað, veistu hvað, ég vil fá mína sögu á framfæri, viltu please hjálpa mér? Og hann bara, já, ekkert mál, leyfðu mér að hafa samband við, tótt að það voru fullt af, miðlum, já, fullt af miðlum búin að hafa samband við okkur, þá var ég samt bara, ég ætla samt að leyfa honum að ákveða hvað er best fyrir mig. Og þá gefur hann mér nafnið á einu manni og ég hann hringir í mig bara í dag og hann segir bara, ég vil bara fá þína sögu. Og þetta bara síma viðtalið það? Já, og ég fæ líka að lesa alla greinina áður en hún birt og ég fæ að breyta öllu sem ég vil breyta ef það er eitthvað sem ég vil ekki hafa í henni, eitthvað sem kom ekki rétt út, eitthvað sem ég vil bæta inn í, þannig að ég með full control á þessari grein og hún mitt líka, við fáum bara að lesa greinindar okkar áður. Þú ert búin að fara í þitt við þetta líka? Já, ég semst ekki að tala við sama aðila. Eins og ég segi, bara mismunandi skoðanir á bresku miðlánum, skiljiru, og ég ekki með neitt mann sem hjálpa mér, ég basically bara tók foreldra mína pínu svona og fann svona leiði þeim að leiðbina mér í þessu og
ég að tala við Daily Mail og þú veist, hann maður sem samt búin að tala við okkur from the start, skilurðu og ég veit ekki, allan að ég og Nadia var samt líka aðeins búin að svona, spjalla við hann, ekkert þetta en bara svona spjalla við hann og ég fann bara góð connection, skilurðu, hann var mjög almennlega við mig, þú veist, og ég bara treyst honum fyrir því að gera sitt besta, skilurðu. Vonum að þetta komi vel út, við vitum það ekki núna. Nei, og við fáum að vita það helgina. En hvernig bara framhaldið? Hvernig líður ykkur núna eftir? Þetta eru búin að vera rosa sérstakir dagar. Miklu betur en á mánudaginn. Já, sko, það sem ég held að gerist, ef ég svona á að horfa eitthvað svona í framtíðina það, náttúrulega viðtölinn kom einhvern tímann helgina, það að það kom alveg annar skellur, en ég vona að það sé enda skellurinn, skilurðu. Þú veist, náttúrulega, þetta bara tímabil. Hvað kallar þú skell? Bara eins og ég segi, símtöl, komment, bara svona, eins og ég segi, bara svona endalaust áreitni. Ég held að það muni alveg blossa upp aðeins aftur eftir að meira þá kannski hjá bresku miðlunum eða breska fólkinu, bresku fótboltafans og eitthvað svona, en ég held að það samt sé vonandi svona síðasta sem hægt að koma, því að við erum alveg definitely bara come clean og segja sannleikann. En nú eru fjölmiðlar bara frá öllum heiminum búin að vera að hafa samband, en hvað með íslensku fjölmiðlar? Já, þeir eru alveg búin að hafa samband líka og þú veist, þá búið okkur í viðtali Stöð 2 og okkur svoleiðis, en máli við vorum ekki að hitta á til að vera frægar, sko. Nei. Þannig að við viljum ekki fara inn einn sjónvarpsviðtöl eða útvarpsviðtöl eða neitt svoleiðis. En af hverju eru þið þá hér í þessu? Því að þetta góður podcast-þáttur og fólk lítur vel í þessum þætti. Og þú veist, lítur vel út þegar það kemur hingað og þetta svo rólegt umhverfi og tími og eins og þú sagði svona bara svona plattform, skilur, til að koma sögunni sinni hans. Líður ykkur eins og þið verðið að fara í eitt svona viðtal að þið búið á Íslandi? Já, veist náttúrulega tala út frá okkur. Við búum hérna, skilur, við okkur finnst eins og sérstaklega Íslendingar eiga að vita, þú veist, allan okkar hlið og við erum ekki neinar hórur, við erum bara óskup venjulegar stelpur sem 19 ára gamlar sem hefum aldrei gert neitt svona áður nema bara einu sinni í einhverju svona og bara 4 ára fan, skilur. En upplifið ekki núna, því töluðum að mánudagurinn hafi verið svona erfiður, upplifið ekki núna flestir séu svolítið kannski bara svona aðeins segja á, hvað þetta var nú kannski ekki alveg það ræðilegasta sem hefur gerst í heiminum, sko. Já, jú, það er líka ógeðslega mikið af fólki búið að vera senda, þú veist, búið að vera mjög, þú veist, búin að sýna okkur svo mikið stuðning og sem ógeðslega þægilegt, við fengum náttúrulega engan stuðning á mánudaginn, þú veist, fjölskyldan okkur var náttúrulega líka í sjokki, og voru allir í sjokki í kringum okkur, en síðan, þú veist, var náttúrulega litið meira inn í þetta og hort á þetta frá okkar hlið og þú veist, eins og fólk er búið að vera að segja, þú veist, þeir voru sóttkví, ekki þær, þeir brutu lögin, ekki þær vissi ekki að þeir var í sóttkví, þeir vissu það og þannig að fólk er byrjað að horfa aðeins meira á það og svo fólk líka byrjað að vera bara, ok, þið voru 20 og 19 ára gömul einu sinni, hefðu þið ekki gert það sama, þá var fólk bara, ok, og semulegis, allar aðra stelpur og svo margir búin að vera bara, ég hefði farið, allar aðra stelpur á okkar aldri hefði farið, vitandi það sem við vissum, skilur og það eru örugglega alveg margar fótboltafans stelpur sem hefðu Ég get alveg sagt það við ykkur, sko. Ég hugsa bara þegar ég var tvítugur og það hefði verið einhver svona heimsfræg íþróttakona sem hefði rosa myndarleg, ég veit ekki akkur ég hefði ekki farið að hitta hana, sko. Já, nefnilega. Náttúrulega líka bara skrýtnir og erfiðir tímar, skilur. Maður skilur alveg að fólk hafi áhyggjur á, þú veist, að brjóta lögin gagvart. Þessi er alvarlegt mál, skilur. 100%. Og ekkert sem maður ætti ekki að vera saman, skilur. Maður alltaf á að hugsa út í þetta. En eins og ég segi, þetta var bara algjört hugsunarleys og við vissum ekki betur. Já. Við hefðum aldrei Eru þið búin að ná að kvíla ykkur eitthvað síðan þetta gerðist? Lítið, sko. Já, þú veist, stundum bara svona hellist þreytan og ég bara svona dett út í haldum og svo bara, ok, ég kom núna. Þannig að, þú veist, eins og ég segi, maður líka alltaf svona að hugsa á morgun, þú veist, og eins og ég segi, þú veist, mikið af svona fjölmiðlum og alls konar, maður svona, ok, maður þarf að hugsa hvernig dagur þessin því að hann basically bara pakkaður allan daginn. Já, það er rétt. Þú veist, ótt á eins og við segjum, við erum ekki að fá krónu fyrir þetta. En við minn almáttur, við værum nú miljardamæringar. Já, ef við hefum fengið pening fyrir þetta allt. Ég væri búin að kaupa með mitt eigi hús, sko. Er eitthvað sem ykkur langar að segja að lokum með það? Persónulega vil ég bara þakka fyrir allan stuðningin og öll fallegu skilabóðin og maður getur ekki svarað öllum. Ég held að fólk þú veist, veit ekki í alvörunni hversu mikið þetta hjálpar. Og ég tók ekki einu svona eftir hversu mikið stuðningsrík skilabóð actually hjálpa fyrir
ég lendi í þessu öllu þannig að bara endurst að þakkir fyrir bara til allra sem að hafa sýnt okkur stuðning og sendt okkur fallið skilabóð og bara munar að vita að maður hefur stuðningin líka því að það hjálpa manni að hunsa ógeðslegu skilabóðin og því að þetta alveg brútal, fólk ekkert eitthvað hold back sko. Og líka meira þess að eins og ég las eitt komment að ég með enskuslettur ég tók það bara pínu inn á mig en það bara eitthvað sem ég get ekki laga allir 20 ára gamli krakkar eða fólk, gera allir ég reyndi að vanda mig í þessu viðtali en svo ég að hugsa tilbaka og ég bara, oh my god, það kemur ekkert annað en enskuslettur út mér þannig að ég byrst kannski afsökunar því ég nákvæmlega, ég líka betri í ensku en íslensku það margir í því þótt að ég elska íslenska tungumála okkar og ég alveg gömul sál þegar stundum en ég veit ekki, ég held að þetta sé kannski svona fljótferðni og þetta svo mikið í kringum hann ég bara vani Takk fyrir komuna stelpur og gangi ykkur allt í hæginn Takk fyrir að hafa ykkur